Tov tongx nimc taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh 12 fingx yiem naaiv ziex norm guoqv-jaa. Ih hnoi se benx mbuo mienh nyei gaengh zaangv hnyangx, da'yietv norm feix hlaax saeng-faam, futv hnoi, mbuo mienh nyei Culture Center yiem naaiv Oakland, California naaiv Meiv Guoqv deic-bung, daaih buangh taux mbuo mienh muoz yietc zungv yiem naaiv, se mv weic laaix haaix diuc, weic laaix zuqc mbuo maaih norm COVID-19 cuotv daaih hoic zuqc mbuo yietc zuangx mienh maanc yiem naaiv ziex norm guoqv-jaa, hoic mbuo ziex dorh mienh. Liuz cingx daaih oix zuqc daaih gapv doic daaih gorngv taux dongh jaa nyei fienx, gorngv haih mingh taux haaix mi'aqv, ninh mbuo njaaux mbuo zoux haaix nyungc. Yie naaiv jiex mingh, yie Zeuz Fuqv Buv Jien yiem naaiv tov taux guei zoih gorngv taux naaiv deix CDC nyei, ninh mbuo nyei fienx bun tong taux mbuo yietc zuangx mbuo Iu-Mienh duqv hiuv. Tov tongx nimc taux Iu-Mienh mienh muoz dauh dauh. Ih zanc naaiv gorngv nyei jauv se weic ei naaiv mbuo CDC, Center for Disease Control and Prevention, gorngv taux naaiv COVID-19. COVID-19 naaic jiez gorn cuotv yiem Zong-Guoqv deic-bung, yiem Wuhan, Hubei. Ninh mbuo yiem 12 hlaax saeng-yietv 2019 hnyangx wuov cuotv daaih. Yiem naaic daaih laaix ih zanc naaiv buangv naaiv lungh ndiev nzengc, ninh mbuo cingx daaih heuc COVID-19 pandemic. Gorngv taux mv nyungc baengc naaiv nor, ninh hnangv haaix nor duqv, haiz nyiex baengc naaiv ninh hnangv haaix nor nyiex, ninh mbuo gorngv taux gorngv 2 hnoi laaix 14 hnoi, mbuo haih maaih mbuo nyei sin zaangc haiz hnangv ih zanc nor maaih deix butv juangv, hnopv, tauv qiex maiv gaux, tauv qiex zietc, haaix zanc sin yiem yiem mbiex mbiex orqc. Nzunc baav nor meih butv juangv daaih nyanc mv nyanc nyei, buoz-zaux mun, m'nqorngv mun, jaang mun, aengx caux mbuo nyanc ga'naaiv yaac maiv kuv, mv maaih mueiz, yaac mv haiz ndaang zueiz yaac muangx hiuv. Se gorngv mbuo maaih mv deix baengc daaih nor, mbuo hnangv nor haih daaih nyei wuov bun mbuo haih mingh lorz ninh mbuo ndie-sai naaic, haaix norm ziangh hoc mbuo zuqc mingh lorz naaic, zuqc hnangv nor mingh. Ninh gorngv da'faanh, yie gorngv taux gorngv mbuo nyei daaih nyei wuov tauv qiex zietc, haaix zanc yaac haiz daaih nyei wuov la'kuotv zietc jienv yiem, tauv qiex maiv gaux. Liuz mbuo zoux hnyungv yaac hnangv jangx mv nzang mv nziepv wuov nor. Liuz mbuo nyei hmien naaic nzunc baav naaic ninh daaih nyei wuov mbiex, nzunc baav mbuo nyei nzunc meix mbiex, muangx mv hiuv haaix diuc. Yietv hnangv nor nor mbuo oix zuqc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor nor mbuo oix zuqc heuc daaih ninh mbuo gorngv 911 aqv. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc gorngv mbuox mbuo nyei ndie-sai bun hiuv duqv gorngv nyungc baengc naaiv hnangv nor. Naaic se gorngv taux liuz mv deix baengc nyei nyungc hnangv haaix nyungc oix zuqc hnangv haaix nor. Naaiv nyiex baengc nyei mienh naaic nor ninh mbuo gorngv dongh haaix baan mienh gauh nyiex mv nyungc baengc. Dongh ninh mbuo gorngv gox deix wuov baan nor, maaih ziangx baengc wuov deix, m'deix naaic gauh gamh nziex. Beiv hnangv 60, 65 hnyangx guaaic maengx wuov deix. Yietc nzengc dongh ninh mbuo haih nyiex duqv nyungc baengc siepv nor, ninh mbuo daaih maaih ziangx baengc aqv. Mienh gox mienh maaih ziangx baengc. Hnangv maaih piom nyei baengc ni, maaih mba'nziu baengc ni, liuz mbuo jaa-ndaangc zungv mbuo maaih deix zungv mingh saax nziaamv orqc. Maaih deix yaac buov in-mbiaatc, maaih deix ninh mbuo hopv diuv, maaih deix maaih AIDS mi'aqv orqc. Hnangv ninh mbuo gorngv maaih AIDS mi'aqv. Mbuo maaih baengc daaih deix ndaangc deix nor ninh mbuo duqv daaih nor gauh aqc, gauh nyiex siepv. Ninh mbuo aengx gorngv taux deix se gorngv mbuo ba'laqc junc cung hniev cung wuov deix yaac ziouc haih nyiex nyungc baengc nyei. Aengx caux maaih mienh maaih nziaamv-gaam, maaih mienh maaih liepc zeiv baengc nyei ndau nyei wuov baengc, haaix zanc saax jienv nziaamv wuov deix, aengx taux maaih hlan nyei baengc. Naaic yietv hnangv nor nor mbuo gauh gamh nziex haih duqv siepv dongh gox deix mv baan naaic. Nyungc nor mbuo dorh daaih gorngv mangc gaax, ninh mbuo gorngv mbuo hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo, aengx tengx duqv dieh dauh. Da'yietv naaic mbuo, da'yietv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv nyungc COVID-19 naaiv, mbuo hnangv nor haih simv duqv. Maaih camv diuc naaic mbuo haih simv duqv naaic, ndeic nyei wuov hnangv beiv hnangv gorngv mbuo oix zuqc mv duqv mingh nitv mienh fatv, mbuo zuqc leih go. Yiem naaiv Aa^me^li^gaa ninh mbuo gorngv 6 feet, 6 feet nyei zorngx nor mbuo mienh norm nziex yietc i zaamc mv baac lorqc, daaih ndongc naaic. Aengx jiex daaih naaic ndeic nyei wuov mbuo hopv fai ciuv m'deix naaic caux mbuo gorngv waac nor, mv baac ndeic nyei mbuo nyei wuom-nzuih haih nyiex zuqc mienh, mienh haih tauv qiex bieqc haih nyiex zuqc dauh. Aengx jiex daaih naaic ndeic nyei wuov haaix dauh yiem fatv ndeic nyei wuov mbuo gorngv waac, mbuo nyei wuom-nzuih mbiauz, ndeic nyei wuov ninh mbuo aengx haih hnomv zuqc, ninh mbuo yaac haih jiex zuqc ninh mbuo. Ei ninh mbuo mangc naaiv nor, ih zanc naaiv ninh mbuo hoqc daaih, mangc daaih naaiv, naaiv mv deix baengc naaiv yietc nzengc haih jiex doic. Hnangv nor liuz nor mbuo oix zuqc tengx mbuo ganh aqv, oix zuqc hnangv nor zoux, dauh dauh zungv oix zuqc zoux. Da'yietv, mbuo oix zuqc nzaaux mbuo nyei buoz orqc, yietc nyic ziepc วินาที. Aengx jiex daaih mbuo oix zuqc longc wuov nziaaux nzaaux, caux mbuo ndeic nyei wuov ciuv nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc buang jienv nzuih. Mbuo mingh ndau ga'nyiec naaic, mbuo ciuv mbuo hnopv naaic yaac mbuo zuqc buang jienv nzuih. Mbuo mv liqc gorngv zuqc longc nziaaux longc haaix nyungc lorqc, longc wuom-jorm, longc สบู่, liuz oix zuqc nzaaux nzengc. Jiex daaih jienv jiex mbuo oix zuqc duqv muoqv mbuo nyei m'zing, duqv muoqv mbu'zorng, duqv muoqv nzuih. Dongh mbuo mv gaengh nzaaux buoz nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc duqv muoqv m'zing, mbu'zorng caux nzuih. Ninh mbuo aengx mbuox njiec daaih gorngv mbuo oix zuqc leih doic, leih doic go, oix zuqc mbuo ganh oix zuqc ndeic nyei wuov tengx mbuo ganh aqv, oix zuqc yiem biauv, mv duqv cuotv ga'nyiec mingh buangh mienh camv nyei dorngx. Oix zuqc leih mbuo caux dieh dauh. Jangx jienv gorngv naaic ndeic nyei wuov nyungc baengc naaiv ninh haih nyiex doic hnangv ih zanc nor. Ninh mbuo ih zanc aengx mbuox, ninh mbuo daaih bun mbuox mbuo oix zuqc buang nzuih. Dorh ndeic nyei wuov buang nzuih, buang nzuih naaic mv leiz leiz gorngv longc ninh mbuo naaiv Janx zoux daaih mv deix mask hnangv. Hnangv ih zanc ninh mbuo longc ndeic nyei plastic สีแกง ni, longc ndie ni, longc ndeic nyei wuov dieh nyungc haaix nyungc longc lui orqc, ninh mbuo se gorngv lunh daaih ninh mbuo daaih buang yaac duqv. Da'faanh mbuo cuotv wuov ndau nor, mbuo yaac oix zuqc buang jienv zoux. Da'yietv naaiv tengx mbuo, da'nyeic tengx dieh dauh, mbuo mv hiuv duqv dieh dauh maaih baengc. Dieh dauh mbuo nyei baengc hnangv ninh mbuo gorngv ndongc 2 hnoi lorz 14 hnoi cingx daaih haih hiuv duqv mbuo meih mbungh yie mbungh meih. Mbuo cuotv daaih ga'nyiec mv baac corc se mbuo yangh jauv naaic mbuo corc leih doic leih go deix, mv duqv nitv fatv. Nitv fatv yaac nzauh heix hnangv jangx mbuo gorngv nor, haih tengx, haih ndeic nyei wuov nyiex zuqc doic. Mbuo hnopv nyei ziangh hoc naaic mbuo longc ga'naaiv buang jienv mbuo nyei nzuih, longc zeiv buang jienv hnopv. Hnopv liuz mv duqv guaix dorh zeiv lorz haaix guaengx guangc wuov ndau ga'ndiev, hnangv nor guaengx jienv ndau ndau guaengx jienv mingh nor, mienh haih caaiv zuqc hluo zuqc yaac haih nyiex mienh. Se gorngv mbuo yietv hnopv liuz hnangv nor lorqc nor, zuqc liuz mbuo nyei buoz nor, mbuo zuqc gung mingh nzaaux mbuo nyei buoz, sortv nqaai, mv duqv muoqv mbu'zorng, mv duqv muoqv m'zing, duqv muoqv nzuih. Aengx jiex daaih mbuo yiem njiec biauv zong, wuov biauv gu'nyuoz mbuo yaac oix zuqc fioux, fioux bun ninh nzengc. Mbuo nyei ndeic nyei wuov gaengh nyoi gaengh sorn lorz haaix bieqc mbuo muoqv liuz, mbuo yaac haih oix zuqc fuqv nzaaux nzengc. Mbuo nyei dieh, nyanc hnaangx dieh, zouv lai hnaangx nyei dorngx, nzaaux buoz nzaaux buoz zaux nyei dorngx, mbuo yaac oix zuqc ndeic nyei wuov fioux nzengc, sortv nzengc, ninh se daaih haih ndeic nyei wuov tengx duqv mbuo. Jiex mingh naaiv yie ninh mbuo gorngv taux gorngv mv deix baengc naaiv gengh ndeic nyei wuov gamh nziex haic. Naaiv duqv 100 hnyangx aqv, cingx daaih maaih naaiv COVID-19 naaiv zinh ndaangc wuov ninh mbuo maaih norm baengc nor heuc Spanish flu. Ninh mbuo maaih deix mv hiuv duqv gorngv laaic duqv yiem janx ndeic nyei Spain deic-bung, Spanish bung cuotv daaih, zien-zien ninh mbuo nqa'haav lorz buatc daaih yiem New York cuotv daaih. Mv norm baengc dongh naaic Spanish flu naaic aqv, 3 hnyangx lungh ndiev, 1918 hnyangx lorz 1920 hnyangx, 3 hnyangx lungh ndiev daic 50 million mienh. 50 million naaic mbuo ndeic nyei wuov mbuo Iu-Mienh waac gorngv 500 waanc mienh daic mbuo naaic. Ih zanc norm baengc naaiv ziouc gamh nziex haic. Naaiv weic zuqc mv gaengh maaih ndie nqaeqv. Gauh gamh nziex, mbuo maaih deix naaic maaih baengc liuz aqv, mbuo maaih ziex dauh yaac gamh nziex daaih mv hiuv duqv hnangv nor zoux, dongh laaix norm baengc naaiv. Ninh mbuo mbuox taux gorngv heuc mbuo, mbuo oix zuqc duqv mangc TV camv zungv oc, duqv muangx kaux camv zungv oc. Heuc mbuo oix zuqc bun mbuo sin tiqv yaac oix zuqc longx, oix zuqc cau deix buoz-zaux bieqc bieqc cuotv cuotv deix. Nyanc hopv yaac oix zuqc nyanc ndau nyei wuov longx deix. Mv zeiz gorngv ndau nyei lungh ndorm zanc mv nyanc hnaangx hitv deix, lungh aanx lungh muonz zai nyanc zoux mbuo nyei ndau nyei wuov sin tiqv yaac mv haih longx. Mbuo oix zuqc lorz jauv longx nyei zoux yiem biauv naaic, caux fun caux faqv caux hmuangv doic gorngv waac mbuo oix zuqc mv duqv guangc deix. Mbuo lorz doic nyei jauv, lorz cien lorz ceqv ziepc buon mbuo mv duqv buangh, mv baac mbuo oix zuqc lorz doic nyei bun mbuo jiu tong doic. Doix zuqc haaix dauh gengh gamh nziex cung, gengh nzauh cung, mv maaih dorngx kaux wuov deix nor, mbuo tov mbuo ndie-sai, ninh mbuo maaih dorngx aengx njaaux taux mbuo hnangv nor haih tengx mbuo nyei jauv. Yie gorngv nyei jauv se gorngv njiec mbuo naaiv, gorngv taux mv kang baengc naaiv, jiex mingh tov fuqv-buv meih aengx gorngv taux deix. Yiem naaiv jiex mingh, yie tov tongv deix fienx mbuox taux mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv ziex norm guoqv, gorngv mbuo ih zanc haaix norm deic-bung maaih mbu'ziex dauh mienh zuqc baengc, maaih mbu'ziex dauh benx fin mi'aqv, zorc longx mbu'ziex dauh mi'aqv. Liuz da'yietv dauh se da'yietv norm deic-bung se dongh ih zanc mbuo yiem njiec naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv. Ih zanc naaiv weic da'yietv norm deic-bung mienh zuqc baengc camv jiex, maaih naaiv 945,838 dauh zuqc baengc mienh. Liuz aeqv, ninh mbuo zorc duqv longx nyei maaih 98,697 dauh duqv zorc longx mi'aqv. Liuz duqv benx fin mingh nyei mienh maaih 53,081 dauh. Liuz jiex daaih kuv fienx naaiv se mbuo Iu-Mienh mv maaih, gaengh maaih haaix dauh zuqc mv deix baengc. Jiex daaih da'nyeic norm deic-bung yiem Faac Guoqv naaiv maaih 16,488 dauh zuqc baengc. Aeqv, zorc longx mingh nyei maaih 44,594 dauh. Liuz duqv benx fin nyei maaih 22,614 dauh. Mv baac mbuo Iu-Mienh se mv maaih yietc dauh. Naaiv yie mbuo se duqv caux wuov Zeuz Jiem Sengx yiem naaiv Faa^laangx gorngv liuz aqv, naaic liuz ninh aqv, duqv kuv fienx taux daaih hnangv nor. Liuz jiex daaih yiem naaiv Canada nyei mienh maaih 44,364 dauh duqv zuqc mv deix baengc. Liuz ninh mbuo zorc longx mingh nyei mienh maaih 15,469 dauh duqv longx mi'aqv. Liuz duqv benx fin nyei mienh se maaih 2,350 dauh. Aengx jiex daaih yiem naaiv Canada deic-bung, mv baac ziouc mv maaih mbuo Iu-Mienh duqv mv deix baengc naaiv weic zuqc yie mbuo duqv caux wuov a'jaiv saeng-lorh naaic liuz ninh aqv, naaic liuz kuv fienx aqv, duqv mv deix kuv fienx daaih. Jiex daaih yiem naaiv Janx-Kaeqv deic-bung nyei mienh duqv zuqc mv deix baengc naaiv yietc zungv maaih 82,816 dauh. Zorc longx nyei 77,346 dauh. Duqv benx fin nyei mienh maaih 4,632 dauh. Liuz aeqv, mbuo nyei mienh nyei, Iu-Mienh nyei kuv fienx se duqv caux naaiv Jiem Zoih Zeuz gorngv liuz aqv, naaic liuz ninh se mbuo mienh dauh dauh se baengh orn nyei. Janx-Laauv deic-bung, mbuo Laauv Guoqv deic-bung, se mbuo yietc norm deic-bung weic ziangh hoc longx nyei, mbuo zinh jaang zuqc baengc nyei mienh maaih 19 dauh hnangv. Liuz ninh mbuo duqv zorc longx nyei mienh maaih siec dauh. Duqv benx fin nyei mienh yaac mv maaih yietc dauh. Liuz wuov aengx caux yie mbuo duqv naaic taux naaiv saeng-fiem yaac Mv maaih mbuo mienh mv maaih norm, mv gaengh zuqc, mv maaih dauh zuqc norm baengc se benx kuv fienx bun mbuo. Jiex daaih yiem taux Janx-Taiv deic-bung yietc zungv zuqc baengc nyei mienh maaih 2900 dauh, zorc longx nyei maaih 2547 dauh. Liuz duqv benx fin nyei mienh maaih 51 dauh. Aeqv, jiex daaih naaiv gorngv yie mbuo duqv caux naaiv Kevin ศรีสมบัติ, อาจารย์ Kevin wuov maah, duqv naaic caux ninh gorngv liuz, naaic liuz tong fienx liuz taux mbuo Janx-Taiv deic-bung nyei Iu-Mienh yietc zungv ziouc se dauh dauh baengh orn nyei, mv maaih haaix dauh duqv mv deix baengc. Jiex daaih yiem Việt Nam deic-bung nyei mienh, mbuo maaih zuqc baengc nyei mienh maaih 270. Aeqv, ninh mbuo zorc longx maaih 225 dauh, benx fin mienh mv maaih yietc dauh. Aeqv, jiex daaih mbuo ganh Iu-Mienh, yie mbuo duqv caux wuov Muic Sai, Zioux Muic Sai gorngv liuz aqv, naaic liuz ninh aqv, naaiv siang fienx naaiv, mbuo Iu-Mienh se dauh dauh baengh orn nyei. Maaih mbuo Iu-Mienh yiem camv jiex se dongh mv deix siec norm deic-bung. Mv baac kuv fienx bun mbuo mienh naaiv se weic zuqc mbuo dauh dauh se maaih fing maaih sokv ziux, dauh dauh baengh orn nyei, mv maaih haaix nyungc hiuang fienx. Jiex daaih yiem naaiv 200 lengh norm deic-bung nyei mienh benx zuqc mv deix baengc naaiv daaih nyei mienh se maaih hnangv nor. Mbuo yietc zungv zuqc baengc nyei mienh maaih 289 waanc yietc cin cietv baeqv hmz ziepc yietv dauh. Duqv zorc longx nyei mienh maaih 812175 dauh. Liuz duqv benx fin nyei mienh yietc zungv maaih 201349 dauh. Jiex daaih gorngv taux deix norm COVID-19 hoic mbuo mienh maanh baeqc fingx yiem naaiv lungh ndiev gengh camv haic. Yaac ziex dauh ndie-sai yaac lorz mv gaengh duqv ndie daaih ei mbuo. Liuz mbuo ganh oix zuqc tengx mbuo ganh gauh camv jiex. Mbuo hnangv nor haih tengx duqv mbuo ganh? Tengx duqv mbuo ganh nyei jauv naaiv se maaih hnangv nor. Da'yietv daaih, mbuo zuqc hopv wuom, yietc hnoi hopv, oix zuqc hopv 2 litv mingh lorz 3 litv wuom. Mv fai aeqv, wuom-gorng wuov yietc hnoi oix zuqc hopv biei gorng mingh lorz juqv gorng wuom. Hnoi-hnoi oix zuqc cuotv qaqv. Jiex daaih mbuo oix zuqc mingh nzaaux nyutc, yietc hnoi yietc norm ziangh hoc nzaaux nyutc. Jiex daaih mbuo oix zuqc bueix duqv gaux, hitv kuonx duqv gaux. Nyei jiex daaih mbuo oix zuqc mv duqv nzauh, mv duqv gamh nziex, mv duqv hnamv camv. Mbuo zuqc hoqc caux yiem caux ninh. Mbuo mv duqv gamh nziex naaic, mbuo zuqc hoqc mangc gaax ninh mbuo nyei baengc nyei jauv ninh hnangv nor cuotv daaih. Mbuo oix zuqc hnangv nor dangv ninh. Mbuo zuqc hoqc deix jauv daaih, mbuo cingx daaih mv gamh nziex ninh. Mbuo nzauh nyei jauv zoux bun mbuo ziex diuc baengc gan nqaang daaih, zoux hoic mbuo nyei jauv naaic maaih camv haic. Mbuo mienh yietv nzauh daaih naaiv, mbuo nyei sin zaangc nqorngv-famv, ninh mv haih zoux gong mv benx. Zoux gong ninh mv haih mbuox mbuo sin zaangc gorngv gaeng bieqc daaih, bieqc haaix norm dorngx daaih oix zuqc mingh hnangv nor zoux. Ninh mv haih, weic zuqc mbuo mienh naaiv faam-mueic zeix daaih naaiv, se gorngv meih longx nyei ziangh hoc naaiv, henv nyei ziangh hoc nor, gaeng yietv bieqc haaix norm dorngx daaih, nqorngv-famv yietv mbuox mbuo nyei nziaamv-baeqc haih mingh nyanc mv deix gaeng, tengx borngz mv deix gaeng, mbuo cingx daaih zoux bun mbuo mv haih zuqc baengc. Liuz mbuo se gengh zingx dinx dauh naaiv gengh longc jienv haic norm dorngx nzauh nyei jauv. Se gorngv mbuo haiz nzauh, hnamv mv tong, maaih ziex diuc jauv, mbuo mv duqv nzauh mv duqv bingx, mingh mbuox caangh laangh caux mienh caux muoz caux janx, gorngv zien mv deix jauv mangc gaax mbuo hnangv nor haih tengx duqv. Se gorngv daaih maaih ziex dauh tengx mbuo mv duqv nor, mbuo zuqc zueiz hnangv janx gorngv heuc zueiz สมาธิ wuov, zueiz jienv mbuo พยายาม zorqv mbuo nyei nqorngv-famv naaic mingh deic-bung hnamv ganh bung zoux taux bun ninh haih la'kuqv mbuo nzauh mv deix jauv. Mv deix baengc ninh cingx daaih haih biaux mingh. Mbuo nyei nziaamv nqorngv-famv, nziaamv-baeqc cingx daaih haih cuotv daaih tengx mbuo zoux gong, tengx mbuo borngz mv deix gaeng nyei jauv. Aengx jiex daaih haih tengx duqv mbuo nyei jauv se maaih mbuo nyanc hopv jauv yaac haih tengx duqv camv. Nyanc hopv jauv naaiv, dongh norm ziangh hoc naaiv nor, mbuo haih guangc duqv zoqc deix fai haih guangc duqv ndutv mingh dongh deix saeng-kuv nyei orv nyei lai, saeng-kuv nyei ga'naaiv caux hmei deix naaiv mbuo oix zuqc haih nyanc. Guangc orv, guangc hmei zoqc deix, haih guangc duqv ndutv nor guangc mingh gauh longx deix. Yiem naaiv mingh oix zuqc nyanc biouv, nyanc lai gauh camv. Biouv, mbuo zuqc nyanc hiuv duqv gorngv haaix nyungc biouv ninh maaih vitamin C, vitamin E, caux vitamin D, caux wuov Janx-Taiv heuc ธาตุสังกะสี nor, mbuo heuc zinc wuov nyungc wuov. Ninh maaih yiem haaix? Ninh maaih yiem biouv, yiem dopc, yiem wuov dicen, yiem deix nganh nyei, deix maaih deix lai camv. Deix naaic hmei yaac maaih hmei longx, deix naaic haih tengx mbuo. Mbuo zuqc nyanc deix gauh camv deix. Liuz, mbuo yaac mv gaengh hiuv duqv gorngv taux haaix norm hnoi, haaix norm hnyangx-daauh aengx maaih mbu'ziex hlaax nyieqc, mv deix baengc se daaih haih jiex. Liuz mbuo oix zuqc tengx mbuo ganh nyei jauv aengx dongh naaiv ndorm zinh nziouv hmuangx, yiem lamz jauv, nyanc hopv jauv. Mbuo oix zuqc tengx mbuo ganh gauh camv jiex, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mv deix baengc ni taux haaix zanc cingx daaih haih leih mbuo nyei buonv-sin, leih mbuo nyei lungh ndiev ninh cingx daaih haih biaux mingh. Janx cingx daaih haih lorz duqv ndie daaih tengx. Liuz dongh mbuo hnamv jienv gorngv ih hnyangx fai dieh hnyangx mbuo hnamv oix zuqc zoux nyungc zoux nyungc, oix zuqc longc nyaanh nyei jauv wuov, longc nyaanh camv nyei dorngx deix, ih hnyangx mbuo yaac mv gaengh duqv hnamv, mv gaengh duqv zoux deix jauv, zuqc liouh jienv nyaanh gauh camv. Liuz mangc gaax mbuo, hnamv mangc gaax mbuo nyei ndorm zinh nziouv hmuangx yiem nyanc hopv nyanc yiem lamz nyei jauv naaiv mbuo maaih haaix nyungc longc mv zuqc nyei jauv deix wuov, beiv taux ih hnyangx lui-houx ni mbuo yaac mv gaengh zuqc maaiz, lotv cie lo haaix, ziex diuc mbuo longc mv gaengh zuqc nyei jauv naaic mbuo mv gaengh duqv longc. Mbuo oix zuqc zanv jienv nyaanh tengx mbuo ganh nyei hmuangv-doic gauh camv jiex, dongh wuov ninh qiemx zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx longc nyei jauv deix naaic, gauh zuqc tengx camv jiex. Liuz aengx jiex daaih, mbuo oix zuqc hnamv jienv gorngv tengx mbuo ganh, tengx mbuo ganh gauh camv, mv duqv mingh hnamv gorngv bangc mienh, mv duqv mingh hnamv gorngv mingh bangc hungh jaa. Se gorngv mbuo hnamv bangc ninh mbuo, ninh mbuo hungh jaa mv maaih nyaanh daaih tengx mbuo. Hungh jaa naaic oix duqv nyaanh mv baac daaih weic zuqc yiem mbuo bun ninh mbuo, ninh mbuo cingx duqv daaih, ninh mbuo ganh mv ca'lengc mv ganh maaih nyaanh. Ih zanc mbuo mv maaih dorngx haih duqv nyaanh aqv, mbuo mv haih zoux gong aqv, ziex dauh wuonx jienv biauv, yiem jienv biauv liuz, mbuo hungh jaa yaac mv maaih nyaanh, mbuo yaac mv maaih nyaanh. Mbuo ganh oix zuqc tengx mbuo ganh. Liuz aqv, haaix norm dorngx haih tengx duqv mbuo ganh gauh camv jiex nor, mbuo zuqc hnamv naaic. Aengx daaux nqaang nzuonx mingh beiv hnangv mbuo loz-hnoi yiem nor, tengx mbuo ganh nyei jauv. Zinh ndaangc loz-hnoi ziex doic nyei mienh jiex daaih naaic, mbuo mv zuqc zanc-zanc bangc hungh jaa, mv zuqc zanc-zanc bangc mienh bangc Janx. Mbuo ganh haih yiem jiex daaih. Mbuo ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo oix zuqc daaux nqaang mingh lorz loz-hnoi nyei jauv gauh camv. Dongh norm dorngx cingx daaih mbuox mbuo zuangx mienh oix zuqc hnamv longx nyei naaiv jiex mingh, mbuo mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc dorh zuqc ninh benx hnangv nor daaih hnyangx baav jiex mingh, daaih hnangv nor guon jienv ninh mbuo lorz mv duqv ndie. Hnyangx baav i hnyangx nor zoux daaih ba'latc hoic haic mbuo. Zuangx mienh yietc zungv zuqc tengx hnamv mangc gaax, gorngv daaih deix jauv benx duqv longc se longc, benx mv duqv longc nyei jauv se yietc zungv guangc nqoi. Mv norm COVID-19 naaiv, ninh mv genv haaix dauh, mv sienv haaix dauh gorngv meih maaih jomc butv zoih ndie-sai. Ziex dauh ninh zuqc haaix dauh ninh gengh zuqc aqv. Liuz ninh zoux bun mbuo ziex dauh duqv hiuv, zoux bun butv-zoih mienh duqv hiuv gorngv butv-zoih mienh maaih zinh nyaanh camv yaac mv zeiz zinh nyaanh haih maaiz duqv diuc diuc, mv zeiz haih tengx meih diuc diuc. Dongh wuov ninh mbuo hnamv mv tong jiex daaih wuov deix, longc zinh longc nyaanh, longc jiex jaax mingh, mv hiuv duqv siou liouh wuov deix, yiem naaiv mingh ninh mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv oix zuqc liouh deix, goux jorm goux namx, ndorm nziouv hmuangx mbuo mangc mv buatc haaix zanc cuotv nyungc mv hiuv. Aengx jiex daaih maaih yiemc dongh mbuo zoux gong, mv hiuv duqv lungh ndorm lungh muonz, mv hiuv duqv diex maac, mv hiuv duqv fu'jueiv deix, yaac yiem naaiv jiex mingh mbuo hiuv duqv gorngv gong naaic mv zeiz oix zuqc ndongc naaic zoux. Mbuo zungv ziex hlaax nyeic mbuo mv zoux gong mbuo zungv yiem duqv. Mbuo oix zuqc hnamv dorn, hnamv jueiv, hnamv diex, hnamv maac. Mbuo oix zuqc tongx nimc dauh dauh mbuo ganh mienh, mienh muoz cien-ceqv, Meih hnamv yie hnamv meih, meih taaih yie taaih meih, meih tengx yie tengx meih, longc gauh longc jienv jiex. Mv zeiz dorh zinh nyaanh daaih an nza'hmien. Zinh nyaanh yaac zuqc maaih nyei, mv baac zinh nyaanh yaac mv zeiz haih tengx meih diuc diuc. Se daaih hnangv nor gorngv daaih buangh taux deix mbuo zuangx mienh yietc zungv, mbuo ganh ginv daaih longc. Haaix norm dorngx haaix joux gorngv benx duqv longc nyei deix se zungv longc. Gorngv mv benx duqv longc, benx duqv mbuo haih tengx goiv deix, jaa deix, mbuo ganh gorngv daaih mbuo ganh liuz wuov ginv daaih longc oc. Yietc zungv zuangx mienh, yie naaiv mingh aqv se bun naaiv Zeuz Guei Zoih aengx gorngv diqv dien borqv mingh mv douc. Gorngv taux gorngv mv norm COVID-19 naaiv zoux bun baeqc fingx mienh maanh ndortv naanc naaiv gengh ndortv naanc ov, ninh mbuo hungh jaa yaac gamh nziex, baeqc fingx mienh yaac gamh nziex. Mbuo daaih nyei wuov baeqc fingx mienh zoux gong, maaih deix ndortv gong, maaih deix mv duqv gong zoux, maaih deix fu'jueiv mv duqv doqc sou, gengh maaih camv diuc daaih cau fiem bun camv dauh nyei. Hnangv mbuo hnamv dorh daaih hnamv longx nor, naaiv yietc diuc naaiv mbuo mangc mv buatc nyei jauv naaiv, mbuo daaih oix zuqc hnangv jangx fuqv-buv gorngv nor, mbuo zuqc mbungh mbuo ganh, mbuo ganh lorz jauv daaih tengx mbuo. Yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv, maaih domh jauv yaac mv maaih cie yangh, maaih cie ndaix yaac ninh mbuo mv bun ndaix faaux gu'nguaaic lungh. Maaih lai-hnaangx maaih ziangx nyaanh yaac ninh mbuo nzunc baav mbuo oix mingh maaiz yaac gengh zungv maaih jienv nyaanh duqv maaiz. Maaih camv nyungc nyei, dorh daaih mbuo zoux bun mbuo cau fiem. Mv baac gorngv zienx gorngv taux mv deix daaih nyei wuov naanc zingh nyei jauv, dauh dauh maaih, buonc-buonc maaih. Se daaih gorngv taux gorngv mbuo Iu-Mienh 12 fingx mbuo Bienh Hungh fun-faqv naaiv, mbuo sienx nyei jauv dongh buov hung wuov deix se mangc longx mbuo nyei hung buov zingx laangh fim zoux. Sienx Tin-Hungh wuov deix daux gaux Tin-Hungh yaac zingx laangh fim. Ih zanc naaiv maaih ziex nyungc mienh yiem naaiv deic-bung naaiv, maaih deix daaih gorngv nduov mbuo, maaih deix gorngv haeqv mbuo, maaih deix bangh naaiv nimc mbuo, maaih deix bangh naaiv daaih nyei wuov zoux doqc mbuo, yaac maaih. Mbuo oix zuqc faix fim bieqc cuotv, mbuo dauh dauh oix zuqc daaih nyei wuov faix fim. Longx aqv oc. Mbuo mienh muoz cien-ceqv mbuo daaih nyei wuov duqv buangh doic caux mbuo gorngv deix bun mbuo haiz liuz, hnangv jangx fuqv-buv gorngv nor, gorngv duqv longx wuov deix, gorngv duqv zuqc wuov deix mbuo ganh ginv daaih longc. Gorngv mv zuqc wuov deix se mbuo ganh daaih nyei wuov hiuv duqv gauh camv wuov deix yaac ziepc buonc longx. Tov buang gitv mbuo Iu-Mienh 12 fingx go Bienh Hungh COVID-19 norm henh douc, mv bun ninh daaih daaih nyei wuov nyiex zuqc mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Jiex naaiv mingh tov longc norm ziangh hoc tov aengx tongx nimc taux i dauh daaih nyei wuov kuv muoz-doic mienh muoz gorngv caux jienv zoux norm naaiv YouTube naaiv. Naaiv se maaih yie wuov dauh youz wuov Zioux Guei Hin Jien, ninh yiem njiec Fairfield, California, aengx caux Bungx Wuonh Foux, Buv Gauv Buv wuov orqc, yiem North Highland, California. Tov tongx nimc mbuo i dauh nyei en zingh duqv caux jienv bun hnyouv caqv zoux norm gorngv taux naaiv COVID-19 naaiv. Tov laengz zingh dauh dauh oc. Tov buang gitv.